Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka anta ta'lamu wa la na'lamu wa innaka anta 'allamul ghuyub. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Al-Mawa'idul Usfuriyah. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Masih dalam cakupan hadis yang ke-25. Riwayat dari Abdus Samad bin Al-Hisan bahwa beliau berkata saat duduk bersama dengan Sufyan Ats-Tsauri, lalu Imam Sufyan Ats-Tsauri menghadiskan suatu hadis tentang bagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan jannatu adnin, yaitu surga Adan yang diperuntukkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala bagi mereka-mereka yang mendahulukan keridhaan Allah daripada hawa nafsunya. Nah, jadi itu tentang hadis penciptaan surga Adan, yang mana surga Adan itu sudah kita bicarakan paling tingginya surga setelah surga Firdaus. Nah, jadi surga Firdaus itu adalah surga para nabi-nabi, di bawahnya lagi itu adalah surga Adan. Itu untuk orang-orang yang mendahulukan keridhaan Allah daripada hawa nafsunya. Berkaitan dengan surga itu pula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya tentang bangunan surga. Jadi ada orang batakun lawan Rasulullah, surga itu bangunannya nang kayak apa? Beliau menjawab, surga terbuat dari bata, dari perak dan bata dari emas. Surga itu bangunannya, batanya itu ada dari emas, ada dari perak. Mun kita bayangakan bata merah nintu teh dari emas berapa kilo nintu, ya kan? Berapa duitnya nintu? Sabuting bataknya aja hanya. Jadi kada ada bandingnya dunia ini. Rendah banar nilainya dunia ini. Kalau dibandingkan dengan akhirat, dibandingkan dengan surga. Ayo, mana ada orang bangunan rumah tuh emas, ya kan? Coba kan ada besi rumah dengan bangunan emas, ya kan? Berpuluh-puluh satpamnya, berpuluh-puluh satpamnya. Coba kan kada berjaga, ada nang manitil, ya betul, sedikit kan manitil, sugih haminya. Nah, ini surga luar biasa.
diciptakan oleh Allah, bangunannya terdiri dari bata yang terbuat dari emas dan dari perak. Jadi buai teh mun handak banyak baik si emas, ya kan? Di akhirat kayaknya nang iyanya, nang di dunia ini seapa ada emasnya. Dan kadangkala itu kan teh emas nang itu diuungahakan, ditatampayakan, padahal seapa ada 5 gram, 10 gram. Itu kan ya Allah betampai. Ya udah. Mbah sama bak galang amas tuh sidin, ada lagi baju tuh tangan panjang, tangan handep aja atau 3/4 aja. Sakira apa? Talindung karena amasku. Saapa ada amasnya nangin teh? Nah, jadi mun handak amas teh nang banyak, nang luar biasa, itu kayaknya di dalam surga. Disabar aja dulu kita di dunia nih ba amas kakada kah asal kada di akhirat ba isi amas ba isi perak tuh kayaknya teh mun di dunia nih ya kah sedikit aja kada banyak juga siapa ada nang ba isi galang berkilo-kilo di tangan ya kah adakah di tangan tuh berkilo-kilo? Kada ada. Coba kan berkilo-kilo limbah bana hamba ho. Nah jadi di dunia ini kita sabar aja, di akhirat tuh luar biasa kehidupannya. Mana abadi pulang teh, mana salawasan pulang. Mun di dunia ini satu mati aja. Baik si amas teh di dunia ini, mun kada seorang mamisahi, amasnya nang mamisahi. Ya teh. Amun di akhirat kayaknya tuh selama-lamanya. Ujar ulama, andai kata dunia ini nih terdiri daripada emas tapi sementara, sedangkan akhirat kayaknya tuh terdiri dari tembikar tapi salawasan, maka orang nang bakal tuh tentu akan memilih tembikar nang salawasan itu daripada emas nang sementara. Tuh andai-andai jakaknya tuh seandainya tuh dunia ini terdiri dari emas tapi satu mat, sedangkan akhirat terdiri dari tembikar. Napa tembikar nih tak? Kayak dapur pacah tuh tembikar namanya itu kah? Nang kayak tabungan nang tanah liat, nang tabungan negara tuh tembikar namanya. Nah terbuat dari itu, maka tentu orang nambah akal nih pasti memilih tembikar nang salawasan tadi daripada emas nang sementara. Tapi bagaimana jika faktanya, kenyataannya bahwa dunia ini terbuat dari tembikar sementara, sedangkan akhirat terdiri dari emas selama-lamanya. Ada pilihan lain. Faktanya dunia ini tembikar sementara, sedangkan akhirat adalah emas selama-lamanya. Ayo pilih nang mana? Amun memilih tembikar nang sementara, meninggalkan emas nang selama-lamanya, nah ini pang orang nang kada bakal tuh ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ad-dunya darun liman la daralaha wa yajma'uha liman la aqlalaha, atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dunia ini ujar Rasulullah itu adalah tempat bagi orang nang kada baisi tempat, dan orang nang menghimpunkan dunia itu adalah orang nang kada baisi akal.
Ya kan? Ular nyambat bungol banaham ya kata. Ya kada beisi akal tuh sama Nah, jadi mun kita maasiakan dunia sampai meninggalkan akhirat tuh dianggap kada baakal. Tuh sama lawan binatang, nang digawinya, nang dicarinya, napa pacang makan aja. Ya kan? Alahan pada binatang lagi karena kita berisi akal, tapi akal kada digunakan. Nah, jadi sadar diri ya kita nih, apalagi di bulan Ramadan ini. Nah, bulan panen raya pahala. Tapi nang panen pahala ini orangnya harus cangkal juga. Ya udah, biar panen raya, tapi orangnya kada cangkal, kada banyak pilihan. Itu Nah, jadi cangkal-cangkal kita tuh untuk beribadah, cangkal-cangkal tuh untuk meningkatkan amal kebaikan, khususnya di bulan Ramadan ini. Jangan menunggu bulan Ramadan yang akan datang lagi, ya kan? Ini tampulo nang ada nih, nah tampulo umur diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala bertamulan Ramadan ini. Separuh sudah hilang, ya kan? Separuh sudah hilang nih. Ini kada napa-napa lagi, kada ada kerasaan lagi nih. Sudah sampai puncak, jadi tinggal turunnya aja lagi. Rancak jo sudah ulun bicara akan tuh menang ngaran turun tuh tanyaman pada naik, ya kan? Turun tuh tanyaman pada naik. Mau naik pohon dah, amun naik pakai lift sama antara naik on turun itu. Mun ibarat naik pohon, tanyaman ba naik ke tanyaman ba turun daripada ba naik. Mun ba naik tohok bakayakat dahulu. Nah, ya lah, bakayakat tunggal ingkangan. Tapi mun turun nyaman. Ujang uang hamunta itu langsung badungso. Ya kan? Badungso. Nah, pato kada bakayakat-kayakatan lagi, turun aja lagi tak badungsor. Tapi pangkulang badungsor teh hati-hati. Mun kada bisa badungsor, iya dadak lingsai. Gagai. Itu kan? Nah, juga hamuntai gagai. Jadi mun kada bisa turunnya, nah iya tuh tadungsor tadi, tang badungsor tadi tuh dadak rarai. Salawar rabit. Kenapa? Kenapa? Jadi badungsor tadi pang kada bisa. Kayak itu juga kita nih, nek. Ini nah turun aja lagi nih. Ramadan ini turun aja lagi nih. Ini turun ini kada kerasaan lagi. Mun awal-awal sumalam laham. Sehari rasa lawas. Ya lah? Sehari rasa lawas dah. Nang awal-awal puasa dah. Satu mat keluar, satu mat kepadu, semat keluar, semat kepadu. Maitih pembukaan aja dah. Wah ini kan mengganang lagi nih. Wah ini rasa nyaman aja lagi nih, ya kan? Ini kada kerasaan lagi kada tuh. Mon kada perhatian habis Ramadan ini. Nah, dijadikan kita untuk apa tuh naranya? Untuk berbekal amal kebaikan. Jangan sampai kita tertipu daya dengan kehidupan dunia. Jangan kita hanya menghimpunakan dunia aja. Pakai akal yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi luar biasa di surga itu. Bangunannya terdiri dari batu bata yang terbuat dari perak dan batu bata yang terbuat dari emas. Lantainya dari minyak azfar. Nah, wallahu alam minyak azfar itu kayak apalah. Tapi yang jelas di sini lantainya terdiri dari minyak azfar. Ini kalau diartikan lantai kurang tepat pang inilah. Nang tepatnya tuh adalah semennya. Nah, semennya tuh licin. Mun lantainya habis sampai kalau kita tagulung. Tajaramba karena apa? Karena dari minyak tadi dah. Jili apa tuh semennya itu dari minyak azfar. Artinya apa tuh? Bangunannya tuh pulang mangkunung licin luar biasa. Dan tanahnya dari za'faran.
Nah, za'paran tuh kayak apa pulang tuh? Ada kadang tahu tuh za'paran tuh ada orang berjual tuh, tukang minyak wangi itu takuni ya insya Allah ada berjual za'paran itu. Pasirnya dari permata dan yakut. Pasirnya dari permata dan yakut. Ayo, permata tuh sabiji aja berapa harganya? Nah, permata tuh benarannya berlian. Itu permata apa tak? Apalagi tak? Mutiara, permata juga tak? Pokoknya nang bagus-bagus daripada batu-batuannya. Dan yakut tuh apa tuh? Nah, yakut tuh kan yang biasa dibulah cincin dah. Ada nang kuning, yakut kuning lo tuh. Nggak tahu juga nih ahli batu nih, ya kan? Ahli batu paham dehnya. Nah, jadi kayak itu tuh kayak apa gambaran mewahnya bangunan yang ada di dalam surga itu. Makanya tuh kada kau dibayang-bayangakan kayak apa aja. Nah iya tuh. Mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Kada suah didengar di telinga, kada suah dilihat oleh mata, dan kada kawa dibayang-bayangakan oleh hati. Nah itu gambaran surga itu digambarkan nangka itu, tapi kada kawa dia penarannya, kada kawa dibayang-bayangakan, kada kawa dihayal-hayalakan. Nah jadi itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menggambarkan bagaimana bangunan surga yang ditanyakan oleh seseorang kepada beliau. Seorang laki-laki dari ahlil kitab. Nah, jadi dari ahlil kitab ini baik Nasrani ataupun Yahudi, itu disebut adalah ahlul kitab. Karena mereka diturunkan kitab berupa Taurat ataupun Injil. Nah, sehingga disebut dengan ahlul kitab. Datang kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan berkata, wahai Abul Qasim, wahai ayahnya Qasim. Nah, Qasim ini adalah anak dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam nang panuhanya. Lalu digelar dengan Abul Qasim. Ya sama kita juga tah. Anak nang panuhanya, nah maka disambat atau dikiau dengan nama anak panuhanya tersebut. Ujar laki-laki ahli kitab tadi, engkau mengatakan bahwa penghuni surga makan dan minum. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menjawab, benar. Dan demi yang diriku di dalam tangannya, dalam kekuasaannya, sesungguhnya salah seorang dari kalian diberi kemampuan makan, minum, jima dan syahwat 100 orang laki-laki. Surga tuh pulang tuh kenikmatannya, ya lah, diberikan kekuatan oleh Allah sama dengan 100 orang laki-laki. Jadi di surga tuh kayaknya makan tuh kawas 100 piring habis. 100 piring habis. Minum tuh 100 cangkir habis. Bagaul 2 laki bini tuh 100 kali mampu. Nah, kayak apa? Mau di dunia ini apa ada? Ada bandingannya pulang. Ya kan? Mau di dunia ini nah. Salapar-laparnya parut. Ya kan? Hendak makan paling kawa 3 piring. Mun awak kurus saja tuh. Mun awak lamak ya anggap 5 piring lah. Itu kan menjeluak sudah. Tapi di akhirat ya Allah, di surga awak habis 100 piring. Ayo, nang ini nang harus kita kejar tah. Nang ini nang harus kita utamakan untuk di dunia nih. Apa ada bandingannya, ada nilainya. Ujar orang Banjar tuh kada ada sahama-hama, ya kan? Dunia ini kada ada sahama-hama daripada surga.
Nah, 100 kawa makan ninta. Ya mun kita tadi paling 3 piring sudah kada tahan lagi. Jima pulang dah. Ayo siapa nang tahan 10 kali? Itu gen nang 10 ninta sampuyungan. Ya kan? Jangan nang 10, apalagi nang tuha-tuha ini. Minta maaf bang lah. Kada menghinakan pian kada tuh dasar faktanya nang kayak itu. Ujian nang tuha kawin lawan nang anom nang tuha ini. Ya kan kisahnya tah. Handak bagi dulu kimi tuhuk dahulu. Napa tuhuk? Ujian nang laki nang tuha nih amun bangun lohai untung ikam. Ya kan? Mun kada bangun tuh ya bersabar ae lohai. Kayak itu bang lagi tuh. Pasrah nang laki ini nih. Nah, jadi mun bangun tuh lohai tuh untung ikam. Ya udah. Amun kada bangun lohai naba usaha kayak apa sekira bangun dah. Nambah obat, nukar obat kuat si dia macam-macam tuh di dunia. Ya kan? Makanya nang ngaran Tuhan tuh kan apa namanya kenangan hidup kayak itu kah? Ujar orang dah kenangan hidup. Amun nang muda-muda nang anom-anom tuh naranya pandangan hidup. Bila memandang hidup sudah, ya kan? Mun nang tatuha sedikit tuh naranya pegangan hidup. Dipegang-pegang hanya hidup. Namun nang tuha-tuhan ini itu naranya kenangan hidup. Ada hidup-hidup lagi kenangan aja nya. Kenangan aja lagi tuh tertinggal. Jadi itu bila hidup untung loh hayanya kayak itu bang lagi. Rezeki ikam di sini. Ya kan? Nah, amun di akhirat 100 itu kekuatan dari seorang laki-laki, yaitu 100 kali lipat tuh kekuatan seorang laki-laki tersebut. Laki-laki bertanya lagi, nah siapa nah orang ahli kitab ini batakun pulang. Orang yang makan dan minum tentunya ia akan qadha hajat. Ya, kayak kita di dunia nih. Semakin banyak makan, nah rancak juga kawisi. Semakin rancak minum, makin rancak juga bakami. Nah lalu inya mananya akan manakunakan kayak ini. Amun misalnya 100 piring habis kayak apa nenek? Ya kan? Sedangkan surga adalah tempat yang bersih ujarnya. Surga itu kan tempat yang mewah. Amun misalnya tuh bangunannya dari emas perak dari yakut lalu di situ bahira, masa kada mungkin. Oh, ya kan? Kada mungkin nang itu. Maka tempat yang mewah, tempat yang bagus, rasa sayang minta mukado hajat di situ tah. Lalu ujar laki-laki tadi bingung inya. Orang yang makan dan minum tentunya ia akan qadha hajat. Sedang surga adalah tempat yang bersih dan tidak ada kotoran di dalamnya. Sampah pun kada ada di surga ninta. Nah, lu bagaimana nang kayak ini? Kayak apa orang buang qadha hajat ujarnya tuh ujar laki-laki ini, ya kan? Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, qadha hajat mereka adalah keringat yang keluar dari kulitnya yang berbau harum. Di surga tuh kada qadha hajat lagi. Tapi nang dimakan tuh jadi paluh. Dan paluhnya pulang berbau harum. Hah? Bayangkan pulang lawan di dunia ini. Makan lah. Saking gancangnya sampai tapaluh. Tadi tapaluh lagi pulang tahingus. Ya kan? Napa sambalnya liwar padas. Sampai tahingus. Nang haratan bepaluhan tadi tuh cium ya awaknya. Ayo bau napa? Ujar orang tua habari bau hampis. Napa kehampis nantilah? Kada paham ya tuh. Orang bahari tuh menyambut majang ini baunya awak bau hampis lalu. Kan bau hampis kenapa hampis nih tuh? Berbau. Ya kata? Semakin bepaluh semakin berbau.
Coba kan pian tuh mandi sampai 3 hari kada mandi, perasaan tuh baunya. Jangan orang lain, saurang-surangan kan merasakan baunya. Iyalah. Oh. Saurang-surangan kan merasakan baunya, apalagi orang lain. Nah, di dunia nih, mun di akhirat kaina awak tuh bepaluhan, paluhnya jadi minyak harum, jadi harum jadinya. Jadi kada ada lagi di sana buang hajat tuh, kada ada lagi. Namun di dunia ini pulang semakin banyak makan tadi, semakin banyak qada hajat, semakin banyak membuang. Makan yang dibuang tuh pulang tuh harumkah, kayak apa baunya? Oh, yang dibuang nih tuh pulang. Nah, seorang benah mencium, ya kah? Ampun seorang benah, jakanya ampun orang lain, gair juga, betutup hidung juga. Tapi karena ampun seorang benah, ada betutup hidung teh. Itu nang dimakan, itu nang dikeluarkan. Ah, jadi tuh di dunia ini kita jangan bernikmat-nikmat dahulu tuh. Di dunia ini kita balapar-lapar, ini nang kayak ini nah balapar-lapar. Itu bukti akan balapar-lapar nang kayak ini. Rancak lah kawisi, jarang. Ya kan? Mun rajin kayak ini nah, jam nang kayak ini bisa 2 kali 3 kali sudah kawisi. Ini kan ada nak kawisi, kenapa panunjulnya kada ada? Ya, panunjulnya kada ada. Nah, bakamih itu kan ada putih lagi, warna kuning. Ya. Kenapa? Karena kan ada campuran apa-apa lagi. Memang biasa minum bakamih itu putih, nang kayak yang diminum tadi juga keluarnya. Nah, ini di dunia nih, pun mau memikirkan nang kayak ini nih. Sadar aja kita hidup di dunia ini nih. Ya kan? Jadi biarnya kita belapar dunia, di akhirat kita menghendak bakanyang-kanyang nih tuh nyata sudah menyaman di sana, ada pacang membuang dah. Mun di sini bala bakanyang-kanyang, imbah kanyang tuh tinggal ngalihnya aja lagi. Nah, jadi kita jangan apa tuh mencari untuk kenikmatan dunia nih. Jangan nang diasiakan tuh hanya mencari makan tiap makan, nang apa nang pacang dimakan. Nah, itu aja tuh nang dipikirkan. Maka ujar Imam Ali karramallahu wajhah mengatakan, man kana hammuhu fi batnihi kanat natijatuhu ma kharaja minhu. Ujar Imam Ali karramallahu wajhah, barang siapa nang pikirannya tuh aur makan tiap makan nang dipikirakan, nah maka orang itu nilainya adalah seperti apa nang keluar daripada perutnya tersebut. Siapa nang pikirannya hanya untuk perut, maka nilainya adalah apa yang keluar dari perut. Nah, jadi apa nang dipikirkan pacang perut, maka nilainya adalah nang keluar dari perut. Apa nang keluar dari perut minta? Iya, nang kuning minta. Ya lah? Itu nang apa yang dimakan kuning seberataan. Nah, itu nilainya tuh. Amun pikiran tuh hanya untuk parut saja, untuk makan aja, untuk nang apa nang pacang dimakan. Nah, maka nang menjadi nilai orang tadi adalah nang keluar daripada perutnya tersebut. Nah, jadi artinya kita jangan terlalu memikirkan makan tiap makan, perut tiap perut yang dipikirkan. Maka yang kita pikirkan tuh nasib kita tuh kayaknya di akhirat kayak apa, itu perlu dipikirkan juga. Jangan memikirkan dunia nih aja, nang apa pacang dimakan. Ya. Man, jadi bebau harum pulang paluh itu bebau harum. Kayak apa luar biasanya. Mengkita siapa ada nang bebau harum? Paluh ini siapa nang bebau harum? Paling Rasulullah aja. Nang lainnya sama aja pada manusia tuh. Makanya Rasulullah tuh basyaran lakal basyar tuh. Manusia tapi kada kayak manusia yang lain. Beliau bepaluh juga sama lawan kita, tapi paluh sidin bebau harum.
Sidin guring sama lawan kita guring juga, tapi guring sidin tetap ingat hatinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Lain lawan kita, bila tapajam mata guring, hati pun kada ingat napa-napa lagi. Jadi kada di akhirat tuh bebau harum sabarataan, kada ada lagi nang bebau hampis. Tadi kada ada lagi nang bau masam itu, kada ada lagi nang bau paring berandam, kada ada lagi. Bau harum sabarataan. Nah ini yang perlu kita pikirkan tuh, bagaimana nasib kita kayak di negeri akhirat nih tuh. Ya lah, jangan terlalu tuh memikirkan dunia nih, kayak ini pang sudah dunia nih. Ya lah. Dihimati kakada ya tetap aja kita makan tuh di dunia nih. Ya betul. Nah jadi akhirat itu tuh jaminan kita kayak apa, masuk surga kah, dapat jaminan masuk surga atau kada kah. Nah itu yang perlu kita pikirkan tuh. Nah, jadi bagaimana keadaannya di dalam surga ini dijelaskan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, surga itu 120 baris, 80 baris dari umatku dan 40 baris dari umat yang terdahulu. Nah itu aja kan kayaknya kita sambung pulang bahasa bulan Ramadan ini kenapa belawas-lawas ya kata. Nah itu aja kan dulu kayaknya pulang kita sambung bagaimana keadaan dan umatnya baginda Nabi Muhammad dalam surga, berapa banyak orang yang masuk surga daripada umatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu aja kan, mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin ya rabbal alamin. Allah minta halal, minta maaf dari dunia akhirat.